Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sukrobar sal ong·a, tarikde 17 November 2023 tarik ong·a. Ia pringni bako mingdok koborrangko ra·baaha, na·simang bon·e niangchina. Joljol koborko niangna, skanggipa koborara ong·a ian Garo Hills-ni skanggipa zip line, jean West Garo Hills-ni Amondarangsao donga. Uko me·su salni bako Turani MP Agatha K Sangma inaugurate ka·angaha aro uko Amondarangsa Eco Tourism Co-op Society-na pakwateba on·angaha. Aro jinmana ua agananikoba dakangjolaha je, da·ode iako a·bachengatani a·sel chel·a aro sepango donggipa tourist-rang Garo Hills-onaba adake re·bana gita a·bachenggenok aro andake bang·e tourist-rang re·bagenok inenba aganangaha. Minggipin koborko niangskana. Ian 2 days Ludo tournament-ni kobor ong·enga, jekon Two Star organize ka·enga, aro ia tournament-ko ia jani 24 aro 25 tarikrango salgni, ian pringni 9 bajioni ong·atenga. Iako ong·atchakenggipa biapde ian West Garo Hills-ni Asanango ong·enga. Ian team game ong·jawa, solo-san ong·gen, aro entry fee-de 300. Uarake iani first prize-ara ong·aha 1 lakh, gnigipa prize-ara ong·aha 50,000. Uarake gittamgipa prize-ara 20,000 aro brigipa prize-ara 10,000 ong·gen. Interest ong·giparangde ian contact number-ko on·atenga. Ianona contact ka·enba na·simang contact ka·enba details-ko sing·atna gita man·gen aro join ka·na gita man·gen. Ua contact number-ara ong·aha 6009869262 ong·a. Uarake batanggimin salrangosan anga na·simangna Chidikre Lake-o fishing competition-ni bidingoba janapatahachim. Uan November-ni 20 tariko ong·enga. Pringni 9 bajioni salni 1:30 bajiona ong·gen. Uarake join ka·kujagenchim ong·ode aro interest ong·genchim ong·ode na·simang join ka·angna gita man·gen. Poster-ko screen-o on·atenga, na·simang pause ka·enba uko name dake screen-ko screenshot ka·enba name dake nirikna gita man·gen. Da·o minggipin koborko niangskana. Assamni Mariani town-o sakgittam manderangko matchapeng chikenba saknaata. Jeon saksade bilsi 9 ong·gipa me·asa bi·sasa ong·kuengachim. Koborni gitade buringoni brangbagipa matchapeng mangsa ua town-o aditan kenja kokatanirangko ong·atengachim aro uandake batanggimin salrango sakgittam manderangko chadrapenba saknaatangaha. Me·su Budbar salo bilsi 9 ong·gipa me·asa bi·sako chikaha, andake matchapeng dongengani a·selan ua area-ode skulrangkoba chutti watpilengachim. Aro andake forest department-ni gita ua matchapengko rim·na joton ka·genchim ong·oba da·o dupete man·kujaengachim inenba koboro parataha. Minggipin koborko niangskana. ICC Cricket World Cup 2023-ni bidingo ong·enga. Ian gnigipa semi-final match-o South Africa versus Australia me·su salni bako kal·susaangaha. Uandake Australia cheangaha. Uandake uamang da·ode, jeko anode Australia re·baenggipa Robibar salni bako 2 bajioni India baksa final match-ko kal·angskagenok. Me·su salni bako South Africa-an batting ka·chengenba 212 score ka·na gita man·aiaha. Ja·mano Australia-de 215 dokenba uamangko amataha. Dake minggipin koborko niangskana. Russia aro Ukraine-ni kobor ong·enga. 631-gipa sal ong·engjok iamangni dakgrikani. Uandake Russia-ni full scale invasion-ko February-ni ian 2022 bilsioni a·bachengataoni da·alona Ukraine a·songni sipairang gimik sak 25,000 siangaha inenba ia Ukraine-ni civic body parakataha. Russia-ni Donetsk region-ko missile-rangchi chadrapanio sakgni manderang siangtaiaha aro uandake gipin sakgittam manderang saknaaniko man·angaha. Russia-ni goatgipa missile-ara six apartment building nokko nangeaha aro uandake adita private nokrangkoba nangeaha inenba koboro janapataha. Uandake Russia Kherson-ni oblast-koba missile-rangchi goenba chadrapangaha, unoba saksa siangaha aro uandake gipin sakbri manderang saknaaniko man·angaha. Uandake Russia-ni occupy ka·gimin Kherson-ni south chipakona Ukraine-ni sipairang Dnipro chibimako batbaenba re·bae camp-rangko ka·e dongani a·sel ua area-o dakgrikanirang a·song damgnini sipairangni gisepo bilongenga ineba koboro parataha. Minggipin koborko niangskana, ian Israel aro Hamas-ni kobor ong·enga. Me·su salni bako Jerusalem-ni checkpoint-o sakgittam manderang, jemangan Palestine-ni ba Palestine manderang ong·a, uamang silai goenba Israeli army-rangoni sakdoko saknaatahachim. Uamangko ja·mano Israelni sipairangba goskaenba so·otaha inenba koboro parataha. Israelni sipairang piltai Palestine civilian manderangko Southern Gaza-ni dambri jilarangoniko ian manderangko gipin biapchi re·angchina gita ba evacuate ka·angchina gita didianiko dakangtaiaha. Maina uamang Hamasko dakgrikanio ua jilarangonikoba sandianiko daknaba donga aro ua jilarangoba gogrikanirang ong·angnaba donga. Uni gimin ua dambri jilarangoni gipin biapchina re·angchina inenba pilak manderangko uamang mol·mole leaflet-rangkoba pakwatataha, andake sualanikoba dakangaha. Andake ua jilarangara ong·aha ian Bani Suhaila, Khuza, Abasan aro Qarara town-rang ong·a. Uandake ia town-rangara ba ia jilarangara Khan Yunis baksa chapdrimgiparang ong·a inenba koboro janapataha. IDF-ni parakatani gitade me·ja Budbar walni bako Israeli sipairangni uan Hamas bobil dol baksa gogrikanio uamangni Captain Shlomo Ben Nun bilsi 22 ong·gipa guli nangaman·e siangaha. Uandake Hamasko dakgrike Israel Army-rang da·o dipete sak 50-sa siangaha inenba koboro janapataha. Hamas aro Israelni dakgrikengmitingo kingsa chitti jean bilsi 21 ong·gipa chitti ong·a. Ua jekon Al-Qaeda bobil dolni leader Osama bin Laden seahachim. Ia chittiko uni seani miksonganide ian America a·songna ua seataha. Dake ua chitti da·ode TikTok-o viral ong·beenga. Ua chittio seani gitade dake ong·a. 9/11-o jekonode Al-Qaeda bobil dolni America a·songni Twin Tower-ko chadrapara Israelni Palestine-ko chadrapanina aro uandake sastiko on·simenganina US-ni Israelna support ka·ani gimin jakpikpilani gita ong·a ineba uano Osama bin Ladenara janape seaha. Maina skangonin Israel aro Palestine a·songni gisepode dakgrikani ong·bea, uandake Israel Palestine-rangko skangonin sin·jatanirangko daka aro uandake unti unti dake uamang Palestine a·songni a·arangko ra·sekanirangko nikna gita man·a. Uanonin gipin a·songrangde biblically ma·sijani gimin ua a·songkode Palestine a·song inesa ma·sia, uandake Osama bin Ladenni gisiko ba uandake uamangni nikani gitade ua a·songde Israelni a·song ong·jachim, ian Palestine a·song ong·jachim, uko Israel dingtangmancha Palestine-rangni a·arangko dokol ka·e ra·enga inesa ma·siani gimin. Dake Israelni Palestine-rangko dokol ka·e ka·sin ka·sin ra·anina America-ba Israelna support ka·enga inesa ma·sienba Osama bin Ladenara America-ni Twin Tower-ko chadrapa inenba uano ua chittio janape seanirangko nikna gita man·gen. Uandake ia pringni koborrangde ia rimachakjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.